bueno, es todo, chicos y chicas. Aquí estamos en otro nuevo video, segunda parte. Miren, ya llegamos a las cascadas. Ya nos tardamos como 10 minutos en llegar. Aquí están todas las cascadas. Ahorita voy a tocar el agua con la mano y vamos a ver qué tan fría está. Vamos a tocar la... Ok, esta es la segunda parte. Y va un poquito de ¿qué?